Dumelang hle metswalle ya rakgadi, ke a le dumedisa hohle mo le buileng le hona teng, ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le atametse, le itukisitse, le tshwere dibibele tsa lona, ebile le apere. Le emetse fela ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng letsatsing la kajeno. Jwale he baratuwa ba ka, pele re qala ditaba tsa rona, rakgadi o tlo re binela, ebe ka mora pina re fumana thapelo. Ka mora thapelo he, re tswela pele ka ditaba tsa rona. Jwale he metswalle ya ka, re a qala. Lebina le nna le le mono mo le leng hona teng, ha ke re metswalle ya ka. Yes. Jesu wa nthata enna, o rialo mangolo, ba banyane ke ba hae, ba fokola o matla. Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, ke jwetswa le molo. Amen. He metswalle ya rakgadi. Jwale he, re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo ka leboha. Re leboha ha o bolokile matsatsi a fetileng ho fihlela letsatsing la kajeno. Ntate re kopa o tlo be le rona ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana, o re etelle pele, o bule ditsebe tsa rona, re tle re utlwe se bolelwang ke yona. Re tlohela tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kreste Morena, ha ho be jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi. Jwale he metswalle ya ka, ha le mona re se fumane lehlaso, re fumane le thapelo he, re tswelang pele ka ditaba tsa rona. Letsatsing la kajeno pela ka mona, ho na le motho a ntseng a bua, a bina le nna, ena ke ausi Boleng. Ena le yena o batla hore letsatsing la kajeno a kenelle ditabeng tsa thuto ya rona ya letsatsi la kajeno, hobane tsatsing lena o batla hore le yena ho utlwahale hore o teng. Jwale he metswalle ya ka, ho thwe ka letsatsi le leng ya ba ausi Lerato le abuti Thabo e ne le bana ba motho, jwale ba kena sekolo. Ho thwe he ya ba ka letsatsi le leng ha ba tswa sekolong metswalle ya ka, ba ne ba rutuwe hore ha ba kgutlile sekolong ba hlatswe dikausu tsa bona tsa sekolo, ba hlatswe dihempe tsa bona, di hlweke, ebe ba di aneha. Jwale ebe metswalle ya ka, batho bana ba ne ba tswafa ho etsa mosebetsi ona o ba lokelang ho etsa tsatsi le leng ha ba tswa sekolong. Ho itswe le hlatswe dihempe tsa lona di ske tsa nkga mofufutso, le hlatswe le dikausu tsa lona di ske tsa nkga, ya ba le di rwala habedi le sa di hlatswa. Metswalle ya ka, ka nnete ya ba abuti Thabo le ausi Lerato ha ba tswa sekolong ba complain-a, ba koma hore hona tjena ke Maria, hona re ke ra kopa, hona ntse re hlatswa dikausi tsena, ke hlatswa le dihempe tsena everyday, hona re ke ra kgona. Ba koma mami a sa utlwe, hobane ke yena mami a ba rutileng hore ha re tswa sekolong re hlatswa dikausu tsa rona, re hlatswa dihempe tsa rona, re polish dieta. Batho ba babedi ba, ke motho le kgaitsedi ya hae he metswalle ya ka. Ha ntse ba complain jwalo, ebile ba ipolella hore dikausu tse re tlo di pata le dihempe tsena re di pate, re tla apara tse ding. Ha mami ya rena re di hlatsitse, re tlo re re di hlatsitse. Batho bao ke bao he ba qala maka, ba tlo thetsa motho a moholo. Le ha kwa metswalle ya ka, ba di pata he. Ha mami a fihla tswa mosebetsing, ya ba o botsa abuti Thabo, o botsa le ausi Lerato. Abuti Thabo o moholo ho ausi Lerato, ausi Lerato o a mo hlahla. Hore he bana ba ka dumela, e ka ba le hlatsitse diaparo tsa lona tsa sekolo, dikausu le dihempe, ebile le polishile dieta. Ba re eya mami, re di hlatswitse.
Okay bana ba ka, ha hona bothata hee ha eba le dihlatswitse. Hothwe mane ya ha ntse a etsa mosebetsi e meng ka tlung ka mona, a ntse a pheha, a ntse a kena ka mane ka kamoreng, a tswa a ntse a pheha ka mona ka ntlong ya ho phehela, ka kamoreng ya ho phehela, ka kitjhine, a kena ka mane. A utlwa hore ka mane ke utlwa ha ntse ke pheha ho nkga dijo. Empa ha ke kena ka mane ka kamoreng, batho bana ka mole ka moo ba beileng dintho tsa bona tsa sekolo tse ding tse ke di bonang tse ba tlo di apara hosane. Ke bona le dieta dipolitiki tseno. Empa hona le nthonyana e ka reng ya nkga ka tlung ka moo. Hona le ntho e nkgang e sa nkgeng ha monate tjena. Yaba wa ba bitsa hore kenang ka mona le tlo utlwa. Le utlwe ka mole ho nkga dijo. Ha o kena ka moo le utlwe hona le ntho e nngwe e sa nkgeng ha monate. Ba re eya mane, a re ke eng? Ba botsa ke eng e nkgang hampe ka moo? Le utlwe ha ho nkga monate. Ba thola. A re ke kopa se ke la thola. Ke eng e sa nkgeng ha monate ka moo ka kamoreng? Ho etsahalang? Ke re ke a sheba ha ke bone nna ke tla re ke eng e nkgang. Lona le utlwa ekare ho nkgang? Yaba ausi Lerato sa ke a Dithabo. Mane ke a Dithabo a itseng re se ke ra di hlatswa, re di pate. Ho nkga dikausu ka mona. Ho nkga dikausu tsa rona tsa sekolo, ha ra di hlatswa. Ne ho thetsa mane ha re di hlatswitse. Yaba Dithabo o sheba ausi Lerato hampe. A mo sheba hampe. A mo sheba. A batla hore a ska bolela nnete. A topola. Ha qeta mono a sheba le mane hampe, a mo sheba tjena. Yaba mane hore Thabo, ha le a hlatswa dikausu tsa sekolo, ha le a hlatswa dihempe, le di patile hore jwale di a nkga ka tlung bana ba ka. Yaba Thabo o kgarumela mane hore re tla nne re tlo di hlatswa. Ke a Dithabo eo, re tla nne re tlo di hlatswa. Ebile rona re ne re hatsetse, re tla nne re tlo di hlatswa hosane. A kgarumela mane a Dithabo. Yaba mane hore Thabo ngwanaka wa nkgarumela. O kgarumela nna mme wa hao. Yaba wa ba bitsa botlokwane bana ba ka. Le tlo robala le hlatswitse dikausu tsena tsa lona, di hlwekile di sa nkge, le hlatswitse le dihempe tsena tsa lona. Le tlo di hlatswa bana ba ka ntse le hona jwale tjena, hobane ka tlung ka mona ha nkga ke tsona. Jwale hee bana ba ka tsong kwana. Yaba mane wa ba bitsa, yaba ba dula fatshe. Ha ba qeta ho dula fatshe, hee metswalle ya ka, yaba mane o fihla a nka bebele ya hae, a dula fatshe le bona. Yaba o phetla Timothea wa pele, kgaolo ya bo 5, temana ya pele le ya bobedi. Mami a re dulang fatshe bana ba ka, ke kopa le mamele ka hloko ho bana ba hae. Mami a re le dule fatshe le mamele ka hloko. La utlwa? Ba re eya mane. La se Lerato a re eya mane. A Dithabo a etse jwang? A bopile, a topotse, a kwatetse hore botho ba hlatswe dikausu. Ba le di nkga ka tlung metswalle ya ka. Yaba mami hore mamelang hee metswalle ya ka. Ke tlo leballa Timothea wa pele, kgaolo ya 5, temana ya pele le ya bobedi. Le mamele ka hloko. La utlwa bana ba re eya mme. Yaba mami o atla hee wa bala metswalle ya ka. O re Timothea wa pele, kgaolo ya bo 5, temana ya pele. E re o se ke wa kgarumela motho e moholo ho wena, empa o ipiletse ho yena jwalo ka hoja ke ntatao. Tadima ba batjha e le baena ba hao. Basadi ba hodileng o ba tadime e le bommao. Basadi ba batjha e le dikgaitsedi tsa hao. Ka bohlweki bohle. Hlompha bahlolohadi ba senang le moneketsela. Ke temana ya boraro ena. Re di utlwile ditemana tse tharo metswalle ya ka, tseo mami a di ballang a Dithabo le ausi Lerato. Ha ka ba nka thupa a ba shapa,
ha ka ba a busetsa ko Abuti Thabo hore a mo kgarume jwalo ka ha Abuti Thabo a la ikama kgotso ha bona hore se ba tshwere bolotsaneng be ba bo etsa a ba sa kgaruma mami a sa hlomphe a lebala hore enwa ke mme wa ka ke lokela ho mo arabela ka hlompho ya ba mami ha nke thupa a ba shapa ha nke le thupa a shashara Abuti Thabo a mo kgarumetse ya ba hore re duleng fatshe bana ba ya ba o bala ditemana tsena tse tharo tse reng o se ke wa kgarumela motho e moholo ho wena empa o ipiletse ho yena jwalo ka hoja ke ntatao. Tadima ba batjha e le baena ba hao, basadi ba hodileng o ba tadime e le bommao, basadi ba batjha e le dikgaitsedi tsa hao. Ka bohlweki bohle, hlompha bahlolohadi ba senang le moneketsela. Ho utlwa ditaba tse mme wa Abuti Thabo le ausi Lerato a di fang bana ba hae metswalle ya a ba kenya tseleng ka lentswe la ntate Modimo re ntse re utlwa metswalle ya a ba qala hantle a ba kenya tseleng ka lentswe la ntate Modimo metswalle ya empa hona ha ho bolele hore hosane ha ba ka pheta taba e o tlo tla a nka lentswe la ntate Modimo fela a ba balla lona o tlo ba balla lona a ba nkele leswai hee hobane leswai le lona metswalle ya ka ho thwe le phekola bohlanya bo teng ka mona ka hlohong ena ya lona ka moo ka hlohong ya lona ha bohlanya bo sa fole leswai ke lona le fihlang le phekola bohlanya boo hee metswalle ya empa ha re tshepe hore baleng e ya Abuti Thabo le ausi Lerato le mme wa bona ha re tshepe hore ditaba di ile tsa loka hobane jwale mami o ba balletse ditemana tsena tse tharo tseo ke qetang ho le balla tsona ba ile ba itukisa pele leswai le ka kenella mono ditabeng tseno he metswalle ya ka mme thuto ya letsatsi la kajeno baratuwa ba ka e fella hona mona ke ithutile hore batho ba baholo re ya ba hlompha re ba hlompha jwang kapa jwang e le batswadi ba rona ba letswele e le batswadi ba rona ba kantle ba sa re anyisang le bona re ya ba hlompha metswalle ya ka tlhompho ha e kgethe hlompho re tlameha re qale ka tlung ka lapeng re hlomphe batswadi ba rona e tle re le ha re tswela kantle he metswalle ya ka re tle re tsebe ho hlompha batswadi ba kantle bao re kopanang le bona tseleng ha ke re metswalle ya ka le motseng ho jwalo he baratuwa ba ka mme he baratuwa ba ka ha re tsera ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong ke a leboha he metswalle ya ka ha re rapeleng ntate Modimo re a leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana ra kopa o e hlonolofatse ntate ya matla ohle re tle re utlwe re be re etse ka yona ntate re a o leboha Modimo wa rona ka thuto ena e matla re kopa o be le rona re le bana ho fihlella nako e tlang morena o ntse o re bolokile re tlo kwa dithuto tse ding re beha tsohle taolong ya hao ka Kriste morena ha ho be jwalo amen amen he metswalle ya rakgadi mme he metswalle ya ka rakgadi o sentse re ho fihlela nako e tla le be le letsatsi le hlonolofetseng